Assalamu alaikum. Tuáñttún bála cúndoijja húcir ekkán zindigi haçaitó mone hoódde óile, agottú tuáñr somajor maincóre, tuáñr cóorór maincóre no bodolibar age tuñí nizoré bodolibálla kucíc goró. Hotá annán bála gorí buzá no tábolla, aññí tuáñráre duwá musáfer maincór kaháni buzáiyum. Eggúa musáfer nizor cóoróttun arekkán cóorór mazé sóforot neillí. Zaite zaite cóorór dháke dháikka foóñiccé dé thaimor mazé, cóorót no gólibar age rastar hañsar mazé eggúa burá beçi gura mikká ekkán bacá loi tákedde deikkí. Moóijja bacá hánanor mazé góilli. Bacá gánot góli burá beçi uwáttu fusár lodde, "Dadi, dadi, mui zomódde cóor híanor manúic gín hondila, bála né?" Héen hoiyóre sual goijjé. Burá beçi uwáye hétar sualor juab nodi, tattú uldha fusár lodde, "Tuáñrar cóorór manúic hondila?" Héen hoi sual goijjé. Hótukkónor mazé juan fuaye hoódde, "Añárar cóorór manúic bicí guccáwala, biccác gorí nofarí, dilor malor bewafai gorí, hámicá ezzon loi ezzon loiyóre hoijja di ar maramari gorí," héen hoiyóre fuaye juab di. Hótukkónot burá dadi uwáye dilor bútottu hoódde, "Ah, tui zoódde héçiyar manúic, ebbe tuáñrar cóorór maincór dóilla ri." Foóila sófor gorí uwá burá beçi uwár bacáttu neeli baade hotún fore areggúa moóic aiccé. Ódede foóilar híbar dóil eddhílla sual gorédde, "Dadi, dadi, mui zomódde cóor híanor manúic gín bála né?" Hótukkónor mazé burá beçi uwáye hítar sualor juab nodi tattú uldha fusár lodde, "Tuáñrar cóorór manúic hondila?" Hótukkónor mazé dusára musáfer moóic gíye juab dedde, "Añárar héçiyar manúic, añárar cóorór manúic bicí cáda dilla. Ekzonoré ekzone bicí modot goré, ekzonolla ekzonottú bicí hámdordi asé." Dusára sófor goríya moóic gíyor hotágan fúni burá beçi uwáye juab dedde, "Tui zoódde cóor híanor manúic, ebbe tuáñrar cóorór maincór dóilla ri." Yián tókkan tuáñra diyan di sai faribá. Foóila sófor goríya moóic gíye nizor cóorór bonnai goijjé, burá moóic gíye hoódde, "Tui zoódde cóor híanor, tuáñrar cóorór dóilla." Dusára sófor goríya moóic gíye nizor cóorór tarif goijjé, burá moóic gíye hoódde, "Tui zoódde cóor híanor, tuáñrar cóorór héndila." Dinú zonoré eddhílla juab diyé. Kaháni yiánottún añára ki cíki faijjí yián hoilé, tuñí zodi cé bála ódde óile fura duniyai tuáñlla bála, tuñí zodi cé killin kala moóic ódde óile oinno manúic ó tuáñlla killin kala. Hár ekkán decór mazé, hár eggúa zator mazé gom manúic ó asé, hóram manúic ó asé. Gom manúic edde hóram maincór dormiyanor mazé tuñí hondila gorí óro, tuñí ki torika loi óro zindigi haçor, hían tuáñlloi sain gorí. Mora doijja Ruáingga bái boin ókkol, insán bála hamor edde adotor gulam. Hétolla tuáñr zindigir mazé hámicá bála ham goríballa edde bála adot banaballa kucíc goríba. Bidiyó uwá saiyó dé hánanolla bóli tuáñr hañsé becá bicí cúkuriya. Tuáñttú zodi cé añár hamoré fosón aiyé dé óile añáre bidiyó uwá ciyar gorí óro saport gorí faribá. See you next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.